Mas antes no te has dicho muchas. No, no es problema. Mango un mikva. Martin ostis McLarenin. Ei, Lamborghini. Ai, Lamborghini. Lamborghini vä. Ero siis. Me hakamme tapetti siinä varrella. Kas sa aitad ka kra seda tapeeti panna või? Sa mõtled, millisest joonest? See joonest ma olen siis. Keegi on siia onni teinud. Mingi metsloom vist. Tadaa! Oppis Martin. Relvadega. Ma näen ainult mõõka, ma sind ei näe. Ja varus on, seal on vaja patti. Suurepakja. Siit keskel täpselt kokku. Siit. Nagu ei saaks arugi, et on mitu erinevat tükki. Mis asjad? Nagu kolmest tükki, see kellele on teist. Need kolm rulle või? Mis asja? Nii! See ongi lõigatud need või? Jupid valmis. Nüüd on päris eeme panna. Kuidas klõgi maitse saa? Klõgi on täiega hea. On jah. Ja tulevad juulud meelda. Isi! Sa võid käppa. Peab kiiresti tegema, lõpub see vaata värv ja keele või, siis ongi. Iku võtta. Nendest võib kell. Seinal, tegelikult ma ei tea, kuidas. Kuidas see välja näeb, aga... Siin tuleb kilkub. Kas kiirelt? Kas kiirelt? Ja pald!
Bueno. Pega valmis. Y la mina arpa, voy a ver ya. Se la prestet. Qué longa pega que se vino ese. ¿Ya? Se la prestet. Et se lage viltu veidi. Sest et tapeedi on pein laseriga. Ja kell on 7. Ja siin on lõpp tulemus. Oled rahul? Mhm. Mina olen ka rahul.